Bvumo mani. Razitumbula, apa razitumbula. Tsona so ndia Tsho kuma. Ini no zvikona izvi. Ndozvikona ndikutenda mara vari kudzisa muri ndiko. Ndikokudzisa muri ndiko. Ndikuvumbura mani into dzito. Makombura minia. Idzi ntwa dzichena ngandela isiyone. Mara arugisa. Kutoka mataza. Neta rosha vai. Nene zidani na mke. Nene chizibori. Ibintu azishabiwe. Namzi ngoto zindela mara awusukutori uchiri ngoto. Ayazoni mani ngoto zape. Ndiva ndichidzina mundera ngentazvi. Ndodana sandrazi hapo pasi. Nyava nichilinokisi. Vanchilijenisa ndilo mline. Ndaita chimogo. Ndaita chimogo hapo pesi. Nive lichinoka elo nditori nikedzini kulone. Niwe niko this. Hey. Niko to mongonga mani. Niko mbadnya budhi bori no parani kikavi. Boko droko basa tunovia basika. Ni hapo niko dzibona zwa budhi. Hana mtsimkuto dzipina go. Sunovese shaba basa tunovia basika natsini gaone. Ibane nishita yani lelo tikwezo nilipanda futhi ndongwana niyeke. Eli. Yani hapo. Neno. Koto modama to. Abantu babona. Modama to. Ni to khonya manini. Aho. Fika khonya murine. Basa tunovia badzitorera nangangoma. Pasha yeniyozila. Go.
ini ndiri kale muliro. Oh, chana muliro wodzima. Oh. Hapa zanda bvisa ndikutara pano ni. Dziko kamburuwa zvino ni dhowana hono bipa. Oh, muliro chawo bone, tatara wana kai mumwe futi. Ndaka muromo zviro ndi. Vana vatava vachihofa vakasokaisa muromo vasabvisi chituma tsina. Andipindi kwamba ngandimina. Avo kunga muto vasina zvigiri kavadzabvisa zvigiri. Mborera peti. Vasokota wakota pamukosi usina na chitu. Vatoopesa vone hai. Tokelema basi. Tokelema. Tano imba santima. Nani wasegerna? Rinne man santima. Namsi basumbeza bachingabone tabade wasegera. Umamratu man. Ya man No mungana wanu ka. Lokoma Bundu. Maduba nyande sikomubona umuntu. Murandu wawo hola out pera. Lombo wasekwa? Nana msi. Zino inu ndi tunanda konombera zone. Nda. Ari ndidofana na ruba uba. Ndandi kunyora inu ndiri pachikoropo. Chikoropo chame. Chimbere ni chimutoda tungo zote. Aizo. Tana basi. Zvanga bezvo zvingodina kusegera. Ndozvibona musi. Kuti ndikasakona ndiyazvibona for yani yani. Akari ndozvibona. Zvino namuwana pezi. Ndotowana mbuyero. Atina ruba uba. Ana tedzwa. Ndibona napanda ndizvipera bonga liko shota muratu man. Kusegera bachemba ngararo kokumbungu pata. Bonga liko shota. Ndorisa zvino ndi. Ndikutoshumisa kutali ya burine. Ngora toshumisa kutali ya burine. Pamasipala vangatava kufusa kana mutini bali kweta kuyana. Okay, ini ndongoraro. Ndinga bunga. Awango bana tei. Kana ndanga ngwengwa tei. Kuti kubona kuti vachingo vadasanyana kalava. Vachamba ngoraro mara kusegera vamai. No ini. Apa mutumo wangwai. Auchatoba wotohuva vatu. Ndinowa zvino. Awango bana tei dzoko kusegera. Ini ndongoraro ini. Okay, awana tei. Usikakatuka mntu kuti pala baloyi. Shaka kupara. Utakaliwe. Asikungararo vaduredzera madei. Ya dudedzani. Mbungu. Fada na madi. Ndakubvisa rinochadzira ndiuna dhuva zvinokavadzavona vakorofarisa shiya. Radhani kudhira kutokoninga zvinondidanga gaiti dova ndikuvabvisa mborera. Kune vobundu vatokuri havapfi. Baba, zvino zvigiri voda zvilava zvopedzera ngei. Zvino mashana bobuya nawo. Zvinochinda. Mbungu ndirova hotobipa. Vasokorumeliwa mahala na mutori vasongola. Varapuranga vomalapi ngongo rapa. Mbungu kada na shukuto. Enda. Vona ndavabvisa tichava toda pano. Vamfareli na. Tichavenda toda novavona pano. Kavamfareli. Na ini buto la mimi. Buto ni kwamba nena marabi. Ndikomba ini ma. Munomono unonga wadununo. Zvamba zvoreveke inwi. Andingalibusa ndetola mukapufezi. Marabi ara rinodhokora. Hamba. Ani dhivi rinochiti chirapiwa. Mutu watomapo mapala kapako akonobvisa zvigiri. Dzidoni vavatiisa ini ma. Hambani. Bundu nikochuchudzwa ngomufumakadzi wano. Ane atanochi. Hamba. Dzidoni uraya ini.
no tshi ndi atha ndi zwone zwino vhone vha khou ṱuwa vha songo bvisa mungano wa vhombolela ni tshilimo wana nda ndi gai na tomulani mbolela na mukala wanu kovhene malabi o funa no ṱuwa kale vatikedzi vanzhi ndi kale vha tshi khou ri vhudzisa uri ni sapota nga nḓilaḓe ngauri dzifilimu ri vhona mahala kha YouTube. Zwino ri khombela vhoṱhe vhane vha nga kona u ri tikedza vha ri sapote nga u joina channel ya Tsho TV sa dzimembara. Membership ndi R599 fhedzi nga ṅwedzi. U joina zwivhiswa dzina vha tou puṱedza bhathene ya join vha isa phanḓa. Vha tshi tou joina fhedzi vha mbo ḓi wana betsho yo sumbedza uri vhone vha mutikedzi washu. Betsho yanekei sa membara video dzo no bva nga Ḽavhuṱanu vhone vha ḓo thoma u dzi vhona nga Ḽavhuṋa ngauri vha mutikedzi washu. Tshipikwa tshihulwane ndi u ri thusa uri ri kone u isa phanḓa no ita dzifilimu dzine vhone vha dzi funa. Musidzana wa haya ha vhipfi vhathu welee kha vha ri sapote ndi khou tou humbela. Mbongololo, my mbongolicious. Waona ndiri tonga mtu mbongolology, ndi mufunesa mbongo. Nane nitova mbiluni yanga maipupuruka. Ndikofora richenda uye yujingo auna muthu ari mbiluni yanga ufana na inwi. Maipupuruka. Pupuruki. My mbongo.